Kardom, aphrangsi Karbi Longri kelang abirta aphan pusitame nelitum suri suri kardom nangpajir-iklo. Non nelitum kedo lake ladak West Karbi Anglong mate ladak Meghalaya border pen kachikoinot labangso adim si dolo. Pini nelitum ladak Karbi Longri Birta pen nangkahumri labang ke itum isi prekjek abirta lo, lapen ke labangso lapen lapuson abirta non pini arni nelitum Karbi atum ove kimi angbong pen pusitame kachinine lapen ketheklongle lapuson abirta dolang. Lasi nelitum ladak Karbi Longri Birta pen lapuson prekjam abirta lapen ke manghumeme abirta pu nelitum paklangbomlo, labangso paklangbom pen pini arni an abang ke ladak itum kachinghon akehai Shri Joypol Timung alangli hem pusitame nelitum ladak nanghumrilo. Lapen labangso nangkahumri alamthe abang ke lasonlo, alangli ta isi phurkimo lapen ke Karbi atum lun barim, kan barim, lapen ke Karbi atum phisar phusar angthun kangthum abangphulo. Lasi lapuson itum Karbi aphurkimo kangthum pu abang ke nelitum pini arni anta ove kimi atum abang ke kachini lapen ke ketheklong kom-olang asonsi nelitum theklong. Lasi pu alangli henlo, lasi alangli pen itum pini labangso lamthe the hini alangli pen kachingkiji kachethanji lapen ke lun ijir jini itum kelun lapen karju rapetji aphansi alangli along nanghumrilo. Lasi nanglitum kadokave Karbi Longri Birta kelang atum pusitame nanglitum labangso alun neng chibi pen ilitum Karbi Longri bapat ilitum Karbi Anglong adui ahoi pen chinglok lapen ke itum Karbi Anglong along pen kethe kere lapen ke nokbe chaibe latum angthun ilitum kachiniji aphansi pini ilitum ladak birta nangrip nangrip pen ilitum ladak ahem an nanghumri longlo. Lasi prapjin pen ilitum alun le arjupon-iklonang. Opseng lasi. Tangte alangliphan itum lamthe thini arjupon-iklonang. Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Birta ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo sir. Kardom. Lapen aphrangsi nanglimen chethan-ik chemang. Nelimen ke Joypol Timung, dak Tapat rong along kesarnei mate rong asar ex lo, nelipo amen ke Jasper Timung, asopo lo neli ke. Tangte nangli lapuson alun lapen labangso Karbi aphurkimo kangthum pu nangli labangso alun nangli methang ningkere pen tong ketok ma? Mate komatne kesar atum nangkethan pensi nangli ba labangso Karbi alun barim kan barim kangthum-iklo nangli anta? Labangso alun neli kere lake ha 2003 pen anlo lason alun doti pu abang neli arjulong amatsi kere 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 ansi neli longlo. Lasi non kelong abang ke neli ha heloving le kelong dam kali, dak Tapat arong along ili dak kesar Trona Sangho alangli along longdamlo. Lapen ke isi nokbe angthun alun, lapen ke isi noksa kangsek pu la Mikir Hill pu adui ahoi alun abang ke neli ha Hamren tokbe hem thakthak lo, tokbe hem asarpi Teronpi sar ulo, alanglitum ke hako ko lun o pu atum lasi isi a-diary alongsi chetok, isi adak pen kechok chepichet pichat ke dak aru dak Teron hem, Teron asor alongsi nang neli vangthulo, alun abang nangchoklim lo. Lasi ove kimi aphan neli laso alun ronji pu neli ning chethe pen kadokave ove kimi atum aphan ronji pachini nang pusi neli pu pangdak pon pu. Ta choro lo. Tangte labangso alun le itum non arjupon-iklonang. Lapen ke kadokave ta nanglitum ning chibi pen labangso alun arjupon rapet nang. Tangte nangliphan aphrangsi Karbi Longri Birta pen kardom nangpajir-iklo. Lapen labangso alun nangli ethe thini vet kelunji aphan sitame nangliphan apor nangpi-iklo sir. Tangte. Labangso alun neli ke ha, labangso alun kelong lake neli kere karji dingpiklo bonsita kelong ke non hatlang ha. Ha Karbi Dorbar pu atum ha 1951 pen chinglok Semson Sing Ingti arni pen anlo laso alun kelun hor. Lasi labangso history kangthum alun ke lahelo neli non riri ransi longlo, an neli non lunpo, an ove kimi atum aphanta labangso alun kapajir tekanglo, athe monit atum ke kithi kejang thangta chipu thekthe. Kalang. Non neli thilotlo pulo tangte labangso alun virdetpo. Lasi ove kimi atum aphanta labangso alun kapini kapisaverji aphansi neli non pudai tekanglo. Kalang. Lasi alun neli dunpo, alun ke lahelo nokbe angthun alun. An neli ke langle pin ta lun un. By heart det. Me-olo, me-olo. Alun neli dunpo de. Lake hala aphrang Karbi Adorbar pu Sibo Tisso Amreng constituency along kehaidunver, ya alun lo la Karbi Adorbar. Jadi, pas alun. An neli dunpo de. Nokbe angthun alun lo. Haso chengpin chongtang, soka lasi kape kengpon, lang keso ha umrong. Rongmanpi Rongmanso arei, hoponlo ha derei, langting pu dijung koipon rei, noksa arei arei. Manipur adet chepon rei, Dimapur parlo thei, Dhansiri Putkari arei, Nokong arei arei. Vanthudet nat ne rel ali, pepla dam ha khetri. Vanthudet Mensing ahidi, men alongle ahi. Umsingso ding nangpe kengri, kuling nangpe plapli, noksa komjir ili Karbi, government ekepi. Lalo. Lasi hadi. Jumesen lo di kadokave ta ning dunojin anpin lapen labangso lapen lason alun ke nelitum pini arni ove kimi atum ke arjulongle pinlang lapen nelitum ke lapuson alun lun tha pute nelitum aphan ke thekthe lapen non ove kimi atum ke. Lasi lapuson nelitum kehai Sri Joyful Timung alangli lapuson Karbi documentary lapen ke Karbi atum lun barim kan barim lapuson kangthur thek apot ke nelitum suri suri akardom pajir nangji. Lapen lapuso laso alun nangli along nanghumri pute labangso alun akejoi nangli. Akejoi. Non ta ron ulo neli ke. Kadokave aphan ta ron ulo. Laso alun hadi India the neli ta akejoi si longlo, akejoi si pilo. Neli methang si laso alun, hala neli pisar lo hadi. Neli pisar lo, hala long longlo pen ke dak Teron neli, hala Father Joseph Akorte hadi. La long si longlo, dak ke ama. Labangso alun neli longlo, penang ke neli ron ulo. Amren ta inut banghini aphan ronlo lapen ke la komatsi ke nangji ma pu party, neli ke party, laso party, laso party aphan support pu ta heno de. Kalang. Athe khei reng nangji. Kalang. Lasi chok party aphan ta la neli ke laso alun ke ron thai. Lapu ya. Tata athe ma ni siani ke party le kerengji kali, khei si reng nangji. Laso alun. Tangte lapuson alun komane abangphu bate abangphi non ove kimi atum jongsi nangli along kacharliji lapen ke komane kelun kangtung atum jongsi nangli along vang pute nangli akejoi ke labangso alun thanji ma nangli? Than, thanji, thanji. Lake non ke neliphan ke nanghang pulote jok a-party along le nohok a-rally meeting tame neli lun tha pute laso alun ke lundunji, athe history alun pen na. Kalang. Purnima alun pen na. Lake anuttin masi adorkar ke mati. Khei along pen na. Khei pen na. Lasi lapuson itum Karbi Longri Birta pen itum Karbi Anglong atok anu kedo atum pusitame lapen ke Thoi Anglong kedo Karbi atum pusitame nelitum komane abangphu abang ke kephir kethak kethek, komane abangphu abangphi abang ke kelun kethek lapen komane abangphu abangphi abang ke kekan kethek lapen lasonsi Arnam monit atum aphan atelan kepi prekjam ason do lapen ke nelitum Karbi Longri Birta pen kedamtang arni an pusitame nelitum prekjam adim lapen ke prekjam Arnam atum, Arnam kepi atelan pusitame nelitum humri bom bang bomlo lapen ke lapuson Karbi Longri Birta pen nelitum pini ason son nelitum Karbi phurkimo alun alam pen chenglok nelitum ladak Karbi phurkimo kangthum long apot nelitum suri suri akardom alangli Sri Joyful Timung aphan tame itum akero nangji. Lasi nanglitum ta pader depin pen labangso alun nangcharli-ik tame lapen ke labangso alun akejoi nanglitum long-ikji. Lasi aphrangsi bate kejut lo alangliphan ta suri suri akardom pajir pensi nelitum labangso Karbi Longri Abirta pini birta kere abangke pajut-ik-lo. Kardom. So Karbi Dorbar pithe nangdet kapithir longji aphan. Karbi nongnam virve klangdun bom thek kere, Janta Purthong Nokbe aphi klangdun sarpang-e. Thurnon thurnon so Karbi anjalang petnang. So Karbi Dorbar pithe nangdet kapithir longji aphan. Rengbong Hompu arni sarthe mek-et krung-i, lapen sangmi sangbar latum ta longri asar. Thurnon thurnon so Karbi anjalang petnang. So Karbi Dorbar pithe nangdet kapithir longji aphan. Non Sadhinpu arni nangklang Semson Ingti, Bida Thek-eng Raji pinchong Karbi alongri. Thurnon thurnon so Karbi anjalang petnang. So Karbi Dorbar pithe nangdet kapithir longji aphan. Lahelo alun ke. Jumesen lapen ke, laso alun ke lasonlo. Lapen labangso alun angthun, bate labangso alun along pen itum ithi thini kachiniji aphan ta itum bor-i nangji. Lapen ke alun ta jumesen, lapen ke karjulong pen pusitame ili ta mane ineng mon kluvi dei. Lapen ke ilitum labangso alun along pen dak ithi thini bate prekjam amen ason dak kachelong do itum langpon nang Rengbong Hom pen chenglok. Lapen akehai sarpang-e, lapen ke sonse Janta Purthong Nokbe. Lapen ke ladak amen ke lake kedothak kali, itum ke lake kadokave ta chini nangji. Lapen ke phurkimo jongsi imen klanglo pute lake itum monit jongjong kali, lake jok ta chini. Lapen ke labangso phurkimo alongsi imen klanglo pulote kopine Karbi arat aphan kemesen akam keklempi, lapen ke kopine prekjek akam keklempi kali pute nelitum phurkimo along ke itum ketia ta itum amen klangle. Kali ma sir? Kalang. Tangte labangso nangli pathihek pen labangso sarpang-e pu nangli history ithi thini nangthan thekji ma, ante Karbi Longri Abirta kelang arat aphan nangli. Thanpo. 1400 alom aningkan ke Lathong Nokbe adi dolo. Lasi 1500 aningkan alom abang ke sarpang-e nangklanglo, la sarpang-e pu ke lake Timung. Kur kaprek kali, Timung asangho lo. Lapen laso sarpang-e arong ke Umrongpam. Umrongpam lo, anke halabangso ahut Jantapur arecho. Hala ahut Arleng si kemanlo. Laso ahut Arleng atum aphan an, arong asar atum aphan an hang, ha Socheng along. Kachingki kachingvaiji aphan, lason hadi aron ke, Arleng atum aron kecheselamji aphan. So aron cheselamji aphan hanglo, lapen ke sarpang-e ta ha Umrongpam pensi vanglo, chetongdunlo ha Socheng along, dak Socheng along an. Sela suda amei pemanlo, mate chingki chingvailo, Karbi aron cheselamlo. Kalang. Kene lason senem singri atum aphan lote okpul along jorbop nangji lason aron chepithiklo. Lapen ke Karbi atum, Arleng atum achiri, halaso ke Karbi pu pelang Mikir pusi hang di. Mikir, Mikir. Amat halabangso ahut Mikir atum aron cheselamlo, Arleng aron cheselamlo, achiri puta inchi 18 di. Pini arni agaonbura atum angrup kali lake. Halabangso Socheng along kachi meeting along. Amei along kachingvai, laso inchi 18 ta sar pang-e angrup. Halabangsi inut abangke konat ka inut komane agaonbura abangke angrup thichet do. Komane ang sar pang-e abang halabangso adui ahoi kachiraikom ahut hedi, ahut hedi. Khajana pu patta la, khajana pu rungdampo Amri Chinthong Rongkhang anat mati alang pangri. Kalang, kalang. Alang elaka, alang elaka ke. Alang hom ken ke amatsi alang khajana rungdampo dak Korengkhang pen ha Laban pu halaso ahut ke. Shillong pupe. Laban pu hadaksi khajana thondam dampo, dak pen saponkokpo Nartiang. Nartiang saponkokpo ansi ha Laban laso khajana kethondam dam tang. Halabangso khajana kethondam ahut ke lason ho, alangphan a-bodyguard ke a-guard dolang. Akitan tang. Oh, oh. Akitan. Akitan si alang bodyguard. Alang bang tovar dampo hala akitan abangke. Ha rep si chodun, rep si dundun tang api ta jadi. An halabangso akitan aphan kipi abason a-an dak hem nanglelo pata an pini amati. Kalang, kalang. Halabangso ahut sar pang-e. Akitan aphan, a-bodyguard aphan, an kipi abason ke non lahelo tang. Tangte paklang. Non nelitum aphan an nangpacho-i longle la. Lake cho-i ridai pusi neli po nangthan tha lapu jo. Lapen ke halabangso pensi ilitum me Mikir Hill kelong lapu. Lapen ke dak do di, Jantapur Thongnok bi aphi klangdun sar pang-e ke, sar pang-e ke Timung lo. Lake ahok veklo. Kalang. Umrong pam hala non dem teng dat adim helo ahem to. An la sar pang-e dak Korengkhang lagi thi kali. Ha dak Umrong pam si chithi damthu. Alang ke thi pelong pame. Jok ta attack te. Lan Korengkhang pu along ke longle ta keboi do non ta, non ta do. Mane kachiraikom mang, bang ne akhei nang attack dat na pu aphan di. Lason kachiraikom alongle keboi non ta do. Korengkhang alongsi sar pang-e ke kachirai la tapat lapu an havar di. La. Tangte alangsi kerai. Nangli labangso, Lapen det ke 1700 ningkan vangphitlo mati di. Kalang. 1700 vangphitlo. Rengbonghom ta inut, Karbi. Bonghom Ronghang pen Reng Teronpi di. Halatum abang ta Bonghom Ronghang aron ta hedi. Laso arni abangke aron nanglar thuchetlo pu ladak alun. Dak klang pon hedi, Rengbonghom. Oh, do, do. Rengbonghom pu arni. Sarthe mek-et kroi di, laso Rengbonghom atum abangke senem simrit pine aron nanglar thu pichat pichat la he laso. Kalang, kalang, kalang. Aron lar, laba kelar abang la, lengtum aron kelar thu abang la, sarthe. Lapen ke la sangmi sangbat pu atum ke labang ke panai arong achuseng atum. Kalang, kalang. Pulo. Anke non, va pen vangthupo anke 1950, Sadhin India, Sadhin longlo. Kalang. Tika asor di. Sala Samson Sing Ingti. Samson Sing Ingti. Alang ke Sing Tika asor di. Kalang. Kethek kere Ingraji theklo, English ala theklo. Amatsi alang abangke 1950 aningkan India Sadhin longlo, amat 51 abangke alang abangke aro Mikir Hill aputhak chedandun thusi aro longthu longlo Karbi Anglong. Karbi Anglong pu amen chelonglo the. Longlo. Tangte bangso Karbi Anglong pu ilitum amen kachelong aningkan aningkan thek chuma. 1951. 1951, lasi itum Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong ke Samson Sing Ingti si Karbi Anglong kevan pu adim ke lahelo. Tangte nangli lapuson lun barim kan barim kan chenglok nangli kopine kachesik dothulang ma? Oh, mane lasonlo. Labangso a-boundary. Je Mikir Hill a-boundary ahut Samson Sing Ingti chedan pidun thilelo, 1951 di, 50, 51 chedan pidun thilo. Halabangso ke Assam asor aro support dun thilo. Karbi Anglong aphan ahoklo Mikir Hill nangtum chelo no. Nangtum hako pen ahoi ateng. Amatsi la kilometer 1434, lake nangtum alongle bang. British arni, Mughal Emperor arni pen bang nangpitangdet lapu nangtum la chedovet no pusi la Assam asor rapdunlo he, support dunlo Samson Sing Ingti pen ajok. Samson Sing Ingti pen ta nangpithilo, choro pithilo. Kalang, le kalang. Pute la 1951 si virdetpo. Kalang. Mikir Hill ke, si Samson Sing Ingti pen ning chingdukpik nangji alang, nangchedan pidun pen apotsi pini itum rengdok rengni dun longlo. Kalang. Lasi halabangso boundary ke lahelo. Neli ke meklang le ta lun un. Non ke thila basa lun neli kere kere ma. Seta jagat adim ke kodak ma, kodak ma pu bang neli non damdelang he muthe. Kalang, kalang, kalang. Re dam longlelang khoi pu neli dam, pu Nagaon arai ta khoi damlo. Khetri ta khoi damlo. Pu pen ke pu kene Manipur border ke damdelang. Pu Nagaland border ke damdelang. Loving pena. Dam longlelang lapu. Anke lasi non kedamji aphan chesik he. Neli kedamji aphan chesik. Manthe hem keduk keboi ma di. Kalang. Mo arnisi khei aphan kereng. Kalang. Neli achethe nangji, kereng mi nangji. Neli le sungkrung seta khei kereng nangji. Kalang, kalang. Hala, sarpang itum ta lasonsi kamatha. Kalang. Hong arni si arni khei rengmeji nangji pusi jok kroi nang, jok kroi nangji. Nokbe atum ta bang klem tekanglo. Tata nangli labangso alun kachesik nangli prapjin pen non nelitum mo pen itum kachethanbom labangso sarpang-e pu. Nelitum labangso history pu sitame nelitum chethanbomlo. Lapen ke labangso sarpang-e pu abang ke alangli pini, alangli pini arni tame alangli bodyguard mate ilitum ke Karbi pen chethandak pulote itum ke teke. Labangso teke aphan pu sitame alangli kethok kejir bason pu sitame itum mo pen itum theklonglo. Lapen ladet kali nelitum isi manghumeme abang ke lapusonlo, sarpang-e pen alanglitum chechinivek lapen ke sarpang-e pen alangtum klemvek damvek lapen ke sarpang-e pu arleng itum Karbi atum along phurkimo along kedo amonit pen alangtum chechini chethek pame, lasi alangliphan pu sitame itum lamthe thini arjupon nang, alanglitum konsi sarpang-e pu arleng pen kachepho, lapen ke alanglitum kopusonsi kachepho ma, lapuson alamthe itum lamthe thini arjupon ik sinang. Anu ta ingthong yo. Anu long ha. Tangte phu. Tangte aphrangsi nangphan itum anu long ha. Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajirlo. Nesi arjulong de. Arjulong de nesi he phu. Anu long, ta anu long. He pu na. Nesi arjulong ma pu. Arjulong. Tangte nelitum aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo nangliphan. Lapen pini arni son son nangliphan nangkahumri long, lapen ke nangketheklong, nangliphan itum neng aklong pen Karbi Longri Abirta pen kardom nangpajir parpiklo. Tangte labangso asarnong-e pu. Sarpang-e. Sarpang-e pu amonit pen nangli ko-ansi kachepho labangso alam ethe thini nangliphan. Angthun nangkangthum. Angthun nangkangthumji aphansi pini nangli long an vanglo, lasi lapuson alam ethe thini nangthan-ik tha. Sarpang-e pen nangthun. Sarpang-e lake. Sarpang-e lake nelitum aphu apoklo. Phusar la. Sarpang-e atum arlo. Ke Sat Babu. Sat Babu atum arlo. Lake Sat Babu atum arlo lake ne sarbura lo. Nangli sarbura lo te. Ne sarbura klengsi. Lake ne sarbura klengsi lake sine Ra Timung. Oh, Ra Timung. Ra Timung adunlo, lake Solomon. Solomon pu ari le, ara doleng ta pu, angkhun ari le pu. Barsi Solomon kari pu lo. Pu. Kalang, kalang. Lake Sarpang-e, Sat Babu asomar, so-arlo atum bang throk. Bang throk lo de. Amen than thet amelo. Ha? Amen than thet amelo. Throk lo. Bang throk. Nangpo amen ke pulo. Tangte nanglitum asarbura amen nangli than pachini thekji ma la ho? Neli sarbura amen ke, kene Ra Timung. Ra Timung ate. Tangte nangli, nangli men abang ke? Nangli mahang kethek ke? Neli mahang ke tarik ani jine. Kalang tema. Halaso adin ke de. Arpleng kevang cheng aningkan. Oh, oh. Labangso baye nerkep omoi. Oh, oh. Mahang theklo. Oh, oh, oh. Ani aphan akesar abang ke, nepo abang ke, langdun he. Oh, oh, oh. Amat ne sarpi abang ke lake, ne panglu ne pangthi amat. Kalang, kalang, kalang. Ani adun longle lo. Kalang, kalang. Ha langdunpo aphan lo, ha langdunpo aphan ke arpleng ahut. Hapusine lo. De, arpleng kevang cheng pulo. Cheng dun lo aphan ke. Oh, arpleng kevang cheng pen pini arni pule netum langdamlo pute lake mon klovi an alam lo labang ke. Lapen ke, hala pen pini, hala pen penang aningkan ke, ningkan pharo, lapen ke ningkan phokep throkkep ke partang lo ma, mate? Ningkan pharo la de, ningkan pharo le lang mo ne. Oh. Ne ne mo ne. Oh, oh. Ine. Halaso ke hisap lapen ke birth certificate ta ho pine, mane sarpi sarbura atum ta non ason ke, emahang non akai adin ke, emahang theklo pulote birth certificate pusi reji, halaso ahut ke, lahai ke reredet tahai mati di, kahisap pensi la-an la-an pu kapapleng dam mati. Kotok elo. Arloso la, Neli sarbura asomar hedi. Neli sarbura asomar amen chitok thelo. Amat hala Tura Hoi. Amat Sidhu Pira le, amat kine thalo le den. Amatsi lason khalun si busi dak thalo. Amat dak pen, dak si bang thike. Amat ha prai kap, aphan hem kemer amat dak son miyok re di. Khutum pen dak dunam kok. Amat phuju kere. Tangte nang keso apor ding-olo ma phone te na? Nang keso apor ding-olo ma pu? Ke? Nang keso ni tingkat ni bak lo. Tangte lapu-an keso angbong pusitame nangliphan, non kedobom asorkar pen nangliphan dawai imu, nangliphan kerap longlo ma nangli, lapu-an kesar keso pusitame nangliphan dawai imu non kedobom a-government pen nangliphan nangpilo ma ante? Hem asor he. Kalite non kedobom a-government pen he. Nangliphan lapu-an keso angbong pusitame, dawai imu bak nangliphan nangpilo ma government atum? Oh, la, ini thang se cherang dam ke dulu he. Oh, oh. Kali, kali, government pen abang? Ave. Ave. Adu ta dilong le lang bine. Oh, oh. Kali, mane non nanglitum ason son akesar atum ke, mane pension lapen ke akesar aphan akerap pu ason do mati di, lasi lapuson ason nangli longdun-iklo ma pu? Aphrang, aphrang ke dolo. Tadi di phani avelang. Avelang di. Lapen ke nangli ke lahai akesar pension lahai ke nangli ke chinidundelang pu. To lasi pu iphu aphan pusitame klardak pen labangso Karbi aphorkimo alam arjupon longlo. Lasi non iphu pusitame nanglitum lang-ik tame alangli keso pangji alongsi do. Lapen alangliphan pusitame kadokave Karbi Anglong arat pusitame ahirjume hangpon lonang. Itum Karbi Anglong along lapuson kesar pen kekre. Itum Karbi Anglong along